Helo, enw fi yw Megan Everett a fi'n gweithio yn BBC Wales News. Fi wedi mwynhau y blwyddyn diwetha. Fi wedi cael profiad amazing. Dy fi'r etholiad cenedlaethol mis Gorffennaf. So oedd hynna rhywbeth yn edrych ymlaen pan dechreuais, ond o'n i'n meddwl bydd e'n digwydd mis yma, mis Hydref, bwyty mis Medi, mis Hydref. So oedd e'n bach o sioc cael e mor gynnar nag oedd e, ond oedd e'n really exciting i cael y 6 wythnos yna i fel dod popeth gyda gilydd mewn yr amser bach o dan ni, so yn really yn cyffroes. Hwna definitely oedd y highlight o'r blwyddyn yn credu, a rhywbeth o'n i'n edrych ymlaen i ers y dechrau. Fi'n credu fi wedi newid fel person ers dechrau. Fi'n mwy hyderus fi'n credu. Mae'n rhaid i fi siarad i bobl sy'n bwysig iawn sydd yn y newsroom. So mae'n rhaid cael hyder i wneud hwnna i siarad o bobl newydd. So fi'n credu bydd yna'n helpu fi yn y dyfodol pan fi'n mynd am swyddi arall, so fi'n gallu siarad o bobl. Fi'n credu mae Cymraeg fi hefyd wedi gwella lot ers dechrau. So mae'n neis hefyd i cael bach mwy hyder yn y iaith. So mae'n neis hefyd. Mae wedi bod yn really great i wneud y diploma ar yr un pryd ar y placement yn y BBC, achos mae fel rhoi ar papur be fi wedi wneud. So mae'n gwneud y hawsach i fel rhoi marcing o beth fi wedi wneud a beth fi'n gallu gwella. So mae hwnna eto'n yn handi am y dyfodol i gweld, i gweud i bobl beth fi wedi wneud, a edrych ar y diploma a edrych trwy'r unedau fi wedi wneud. A wedyn mae dyfu fel enghreifftiau o pan fi'n gweithio i fel baco lan yr unedau, so mae hwnna'n handi hefyd. Mae'n good. Fi'n credu jyst mynd amdano fe, achos fi wedi gorffen prifysgol pan nes i wneud dechrau'r apprenticeship yma. So fi'n credu mae dim really ot pa bach o fel cefndir i dachu. Mae'n rhaid jyst wneud e. Mae'n grêt i cael fel y step mewn i'r industry. Achos mae jyst yn mynd lan o'n yma really, achos mae swyddi allan yna, so mae jyst eisiau cael fel y hyder i actually mynd amdano fe. Fi'n credu just go for it. Mae'n good. Fi'n credu bydd fi offi wneud mwy o fel prosiectau mawr fel yr etholiad. Naill ai fel rhywbeth fel hwnna neu rhyw fath o fel sport event, rhywbeth fel hwnna, neu festival, rhywbeth lle mae lot o fel logistics tu ôl fe, a mae lot o drefnu. A wedyn mae fel ending mawr, so gallu gweld sut mae'r gwaith i gyd wedi dod ar y diwedd. Fi'n credu rhywbeth o hwnna, rhywbeth mawr fi'n credu.